dah mi vialte nih khamhnak kan co khawh lo? Kannih Laimi zong hi khamhnak thawngṭha cu kan theih ngaingai. Jesuh kong zong kan hngalh ngaingai. Sinatein zeiruang dah khamhnak kan co khawh lo timi kha tuchun cu kan van zoh lai. Luke chapter 8 verse 11 to 12. Kan hmuh si ahcun oh van i hngak rih ko hna usih. Nan hmu maw? Kha rel hna usih. Cu hihi a si. Thlaici cu Pathian bia a si. Lam i a tlami thlaici cu a theih cu a theihmi an si ko. Asinain khuachia nih a rat hnawh hna i an lung chungin thlaici kha a chuahpiak ṭhan hna caah a zum lo i khamhnak a hmu lomi an si kha. Zeidah an hmu lo? Pathian bia an cawng maw? An ngai maw? Zei ruang dah khamhnak cu an co ne lo? Satan nih a lakpiak hna. Satan nih cun khamhnak kan co ding a duh bak lo. Khamhnak kan co ding a duh bak lo. Mah ruangah zan kha Satan rianṭuannak kha fakpi kan van ṭhawl ta nak kha si. Cucaah thawngṭha na ngeih tikah khin Satan nih hin khamhnak na co sualnak hnga lo ding caah rian a ṭuan ve lai. Asinain Pathian nih cun tuchun ah khamhnak taktak na co khawh nakhnga rian a ṭuan ve lai. I ka hin ka van lak ta lai i kan zate rel hna usih mu. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak hrimhrim ding a si. Nan Baibal ah khan awk a ti lai i awk timi kha must hrimhrim in nan thlen la mu Lai Baibal ah khan awk a ti. So kha Mirang ca rel hna usih. God is spirit and his worshippers must worship in the spirit and the in truth. The spirit and in truth ti. Thlarau le biatak in an biak hrimhrim ding a si ti. Kha Tuchun cu double check, triple check kan check hna la mu. Zeicah ti si cun Jesuh kong a thei ṭung i a piangthar lomi kan tam tuk. Le kei nih cun na piangthar maw tiin bia kan hal hna la lo mu. Jesuh kong na thei maw tiin bia kan hal hna la lo. Mah belte cu ṭha tein na ngai lai. Na ngeih tikah nangmah te khan checking nai tuah lai. Pathian cu e ti. Pathian cu Pa, Fa, Thiang Thlarau. Pathian cu Thlarau a si. Thlarau a si ti. A bia tu kan si maw? Pathian a bia paoh kan kut thlir hna usih. Okay. Kha a biatu kan si sia cu pakhatnak ah cun a biatu a biatu kan si ahcun pakhatnak bik ah zei na kan biak la? Thla thlarau in kan biak lai. Mah te tuchun ah kan cawng lai. Thlarau in kan biak lai. Cu thlarau cu zei thlarau dah si ti si ahcun Thiang Thlarau. Khrih Thlarau. Phundang in Pathian Thlarau ti zongah kawh a si. Hi thlarau hi. Asinain nang le kei atu kan neihmi cu e nak ah zeidah kan neih ti si ahcun Kan i chuahpimi minung thlarau minung thlarau kan nei. A pahnihnak ah cun zeidah kan neih rih ti si ahcun thur thlarau kan nei. Thur thlarau timi cu thur thlarau timi cu Satan thlarau kha si ko. Satan thlarau kha si ko. Le kan i chuahpimi thlarau hi zeimawzat cu hngalhnak a nei ve. Mah kan i chuahpimi thlarau le Khrih thlarau kha hi Thiang Thlarau hi pumkhat plus an si lo ahcun khamhnak kan co la lo. Cucaah mirum pa hell a kal cu hi a chuahpimi thlarau kha a kalmi si. Hi chuahpimi thlarau hi Khrih thlarau he ai ton lo paohpaoh ahcun Pathian fa kan si lo. Cucaah Pathian cu thlarau a si caah a biatu nangmah le keimah nih hin Khrih thlarau kha kan neih a hau. Kan thlarau kan chuahpimi thlarau le a thlarau kha kan tonter lo ahcun hi thlarau le hi thlarau hi plus a si ve. Cucaah Pathian fa si loin kannih cu Satan fa kan si. Cucaah hrin ṭhan timi cu Thiang Thlarau kan neih hrimhrim ning a si. Cu ruangah Pathian a biami paohpaoh cu zeidah kan co a herh? Zei thlarau? Thiang Thlarau kan co bak a herh. Asinain zumtu paohpaoh nih Thiang Thlarau kan co lo. Jesuh kong a theimi paohpaoh nih Thiang Thlarau kan co lo. Jesuh a zummi paohpaoh Thiang Thlarau an co lo. Jesuh zong Jesuh a zum ve ko. Eh, sorry, Satan zong Jesuh a zum ve ko. Zeitindah a zumh? Pathian Fapa Messiah ti kha a hngalh. Asinain Satan nih hin Pathian nawl zong a ngai bal lo i van zong ah a kai kho bal la lo ti kha ahopaoh kan theih dihmi kha si. Cucaah tuchun ah hin nangmah zong ṭha te i hal law Thiang Thlarau na nei cang maw timi kha hal kan duhmi cu si. Pathian bia nih tin ti Paul nih cun tin ti I know whom I have believed. Kei cu ka zumhmi ka hngalh ti. A sullam cu kei cu van ti u. Thiang Thlarau ka ngeih kha ka hngalh. Oh, mah kha Paul nih a chimmi si. Atu cu nannih kha in hal hna ning law Jesuh kong nan thei maw kan ti hna cun nan chim kho viar lai. Asinain Thiang Thlarau na nei maw in ti hna ning law nan chim kho men la lo. Cucaah Zoh law, kan rel hna la mu. Jesuh cu Caesarea Philippi khua pawngah khan a va kal i a zumtu hna cu mi nih mi fapa hi aho an si an ti dah tiah a hal hna. Annih nih a cheu nih tipil petu Johan a si an in ti. A cheu nih Elijah a si an in ti. A cheu nih Jeremiah maw profet pakhat khat dik a si an in ti, tiah a leh. Cun aa thawh hna i, Nannih tah aho a si nan ka ti dah? tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i, A nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si, tiah a leh. Mahika kan zoh a si si ahcun Jesuh kha an pawngah a kal ve lengmang ko. A hmai deuh ah ka fale van ṭhu a hmai deuh ah. Kai ni kai ni ka lei noi. Jesuh cu Filipi khua pawng ramlak ah khan a va kal. A zultu hna nih khan an lakah an ṭhu i Jesuh an zoh lio ah Jesuh nih khan zeitindah kei hi aho tiin dah na kan ruah, na kan hmuh? Aho dah ka si tiah question a hal hna. A hal hna tikah an thei maw? Exactly nan thei maw? An thei lo. A zultu hna zong nih an thei lo number one. A zultu hna zong nih an thei lo. A pahnihnak ah an in ti an ti caah khan a sullam cu mi tampi zong nih Jesuh kha an rak thei ve lo. A zultu hna zong nih an thei lo. Cun mi tampi zong nih Jesuh kha an thei lo. An thei taktak lo. Profet na si tiah an in ti. A cheu nih Elijah, a cheu nih Johan, a cheu nih cun Jeremiah maw a hau dik a si ko la tiah an ruahnak an guess nak hin an in ti ee an ti i Peter nih cun a hngalh. Peter nih a hngalh ning cu tihin si, nang cu ee ti Pathian fapa van ti usih. Messiah kha na si. Aho nih dah theih? Simon Peter nih theih. Pathian fapa Messiah na si tiah ti a hman maw? A hman bak. Kha mah hihi zei lio chan dah si ti si ahcun pa chan lio a si lo, fapa chan lio kong si. Nihin te zei chan dah si? Thang deuh in Thiang Thlarau chan a si. Thiang Thlarau chan Bible in ka van ka van rel lai. Thiang Thlarau nih cun CBC ring ah khan rian a ṭuan i mino pawl kha an hal ve hna. Thiang Thlarau hi aho a si tin dah nan ti ve, nan hngal taktak maw? A cheu nih cun mizaw a damtertu kha nan ti ve la cu. Khuachia a ṭhawltu kha nan ti ve la cu. Nan van fiang ti? Thlarau chan in ka chim i aw, fapa chan ka chim lo mu. Cheukhat nih cun, aw Asia pa a hmangtu kha nan ti la. Aw zan ah khan ka lu ah khan siapa nih thla van ka campiak i Thiang Thlarau nih khan a ka tongh i pung tiah kai ting. Thiang Thlarau cu zeidah a si tiah khan Thiang Thlarau rila nih khin Thiang Thlarau nih hung kan hal seh law a rianṭuannak kong cu mi zeimawzat cu kan chim kho. Cu hmanh ahcun cheukhat Pathian dawtnak a hngal ko i Thiang Thlarau rianṭuannak a pemh lomi nih Thiang Thlarau kha an doh cuahmah lio sarih. Thiang Thlarau a comi nih Thiang Thlarau an doh bal lo. Maw? Thiang Thlarau a co bakmi nih van ti u. Thiang Thlarau rianṭuannak taktak kha an doh ngam lo, an doh bal lo, an doh siang lo. Anmah le anmah kha an i doh bal lo. Mah belte cu Pathian rianṭuantu cheukhat, cun zumtu cheukhat nih cu Thiang Thlarau rianṭuannak kan lunghrinh pah, cun kan doh pah rih. Aw, zeiti awk ṭha lo, ahohmanh pemh ciang cu kan chuak lo le kan i ngaithiam hna hau cu tiu. Kan i theithiam hna hau. Thiang Thlarau chan ah mi fapa bantukin Thiang Thlarau nih hei kan hal ve seh law, Thiang Thlarau hi a hau a si ti dah nan ti ve? Hi lakah hin Thiang Thlarau a comi hi pa zeizat dah nan um hnga tiah Pathian nih a hngalh hna. A theimi kha Thiang Thlarau rianṭuannak na theih caah khan na co ti awk ṭha lo. Na co ti awk ṭha bak lo. A ruang cu a piangthar bak lomi biaknak dang khi thla ka cam piak nan dam ve ko cu. Thiang Thlarau rianṭuannak si cu. Le thla kan in campiak hna tikah cheukhat cu nan dam, cheukhat cu nan luat, cheukhat cu nan mitthli a tla. Nan dam, nan mitthli a tlak i Thiang Thlarau nih luatnak an pek hna ruangah khan khamhnak nan co ti awk a ṭha lo. Zeicahdah ti si ahcun kha nan comi Thiang Thlarau cu chunglei Thiang Thlarau si loin Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin nan comi tu si. Cucaah atu i hal kan duhmi hna cu nang le kei teh Thiang Thlarau hi kan co taktak maw, kan hngal taktak maw timi kha van nolh rih ka duh fawn. Peter nih a hngalh, rel hna usih. Hi pa hi khuavang nih a molhter i thlan ah khua a sami a si. Aho nih thil cikcing zong in an hreng kho ti lo. Vui tampi cu a kut a ke kha an ṭem tawn. Sihmanhsehlaw an ṭem fate thil cikcing cu a chah dih hna i a ke hram kha a khiah dih hna. Ahohmanh nih an tei kho lo. Chun he zan he thlanlak ah tlang hna ah cun ai chawk lengmang i a au i lungkhan ai cum i ai deng lengmang. Jesuh a hei hmuh ah khan lamhla nawn ah khan a um. Cucaah a va tli i a hmaika ah khan a khup ai bil i a au i, Cungnung bik Pathian Fapa Jesuh, zeidah na ka duhnak a um? Kha za rih seh. Aho nih dah Cungnung bik Pathian Fapa Jesuh tiah a ti? Kha fak pin hi talei kap. Aho nih dah Cungnung bik Pathian Fapa Jesuh tiah au? Khuavang, khuachia. Aho chungah dah um? Aho chungah dah um? Mipa chungah thong hnih tluk a um. Khuachia minung pakhat chungah thong hnih um kho. Keimah bia ma si Bible bia? Oh, mino zong hi matikhan nan sa kho ve. Maw? Le a tawinak in kha Satan rianṭuannak kong kha ka chim duhmi si loin khuachia nih hin Pathian a ṭih maw? A khup bak ai bil hi aw. Khuachia kan tluk lonak cu Pathian kan ṭih lo cu Laimi nih. Laimi nakin van ti u. Khuachia nih Pathian a ṭih deuh. Keimah nakin khuachia nih Pathian a ṭih deuh. A caan ah cu si tak cu. Le cu khuachia nih cun Jesuh kha a thei maw? Zeitindah a au? Cungnung bik zei? Nan cawh la lo mu, kan hal hna la aw. Pathian a ti maw, Jesuh a ti dah? Jesuh lawnglawng maw a chim, Pathian lawnglawng dah a chim, asilo an pahnih in dah a chim? An pahnih in bak in a chim. Pathian ti zongah a ti lo, Jesuh ti zong a ti lo. Zeiti? Pathian Fapa Jesuh. Zoh law. Satan nih cun hika ah Peter bantukin Satan nih cun ahodah a thei ti si ahcun Pathian Fapa Jesuh tiah a thei. Kha Pathian Fapa Jesuh ti a theih tikah a zultu hna le mi tampi nakin Satan hi a fim deuh. Zeiruangah? Annih a zultu hna le mi tampi nih cun Pathian Fapa Jesuh kha an hngal lo. Tuchan thlarau bia an chim ahcun Peter nih cun Thiang Thlarau kong a hngal ti ko usalaw Satan zong nih a hngalh maw? Thiang Thlarau kong a hngalh. Jesuh lio a si caah Jesuh kong a hngalh. Thiang Thlarau lio a si ahcun Thiang Thlarau kong zong kha hngalh ko la, a hngalh tuk. Sanate a hngal lomi cu hi hna hi an si. Kha a pahnih pathumnak kan zoh la mu. Rel rih tuah usih. Annih nih kan pa cu Abraham si cu an ti. Abraham tefa kha nan si taktak ahcun amah tuahmi kha pei nan tuah ve hnga cu. Chim kan zuam lengmang mi hna cu Pathian sinin ka theihmi biatak kha a si. Asinain annih nih cun thahtu nan ka zalh. Cu bantuk cu Abraham nih zeihmanh a tuah ṭung lo. Nannih cu nan pa i a tuahmi kha nan tuah tiah a leh hna. Annih nih cun an i thawh i, Pathian lawnglawng pei kan pa cu a si cu. A fatak pei kan si cu, tiah an leh. Annih cu Jesuh nih Pathian kha nan pa rak si taktak sehlaw cu keimah hi nan ka dawt ko hnga, zeicahtiah kei cu Pathian sinin a rami ka si i atu hika ka phan thangpin keimah duh in a rami ka si lo, amah nih a ka thlahmi ka si, tiah a ti Jesuh nih. Mi zei nih dah Jesuh kha matikhen an rak ti ti si ahcun Farasi mi hna an si. Zeidah an biak Farasi mi nih? Khuachia maw an biak Pathian? Kha thangpi no, khuachia maw an biak Pathian? Pathian bak an biak. Pathian bak an biak nang Jesuh an hngal maw? An hngal lo. Pa Pathian an biak i Jesuh an hngal lo. Cucaah van ti u. Farasi mi hna cu Satan an tluk lo. Nan fiang maw? Satan nih Jesuh a thei maw? A hau ti. Pathian Fapa Jesuh a ti. Peter nih teh a thei maw? A hau a ti ve. Pathian Fapa Messiah a ti ṭhiamṭhiam. Sanate a zultu hna nih an thei maw? Mi tampi nih an thei maw? Farasi mi hna nih an thei maw? An thei taktak lo. Cucaah Jesuh a mipum bak i a rat lio hmanh ah Jesuh an theih lo ahcun pum in hmuh awk a ṭha lomi thlarau chinchin cu zeitindah kan theih khawh la? Jesuh a mipum bak a rami duh haw Farasi mi hna nih thah an zalh cu hi. Jesuh mipum bak in a rami hmanh kha mi tampi nih an theih lo ahcun pum in hmuh khawh a si lomi Thiang Thlarau chinchin cu kei cu ka zum lo. Mi tampi nih kan cohla ka zum lo. Pum zong hmuh khawh si ṭung lo le mu. A pawng bak ah a um ko mi hna zong nih khan Jesuh kha an rak thei lo. Thiang Thlarau zong kan lakah a cawl peng ko zan zong kha a cawl ko. Asinain hngalh lo a fawite. Mah belte cu a tingco rih lomi tinco khawhnak Bawipa nih a pe kho. Hallelujah! Bawipa nih tuah khawh lomi a nei lo. Biapi tuk. Kha cuti si ahcun nan van fiang pah cang la ka zum i zoh hna selaw atu hi zei chan dah a si? Thiang Thlarau chan a si. Cucaah Thiang Thlarau chan a si caah rel hna usih. One, two, three, go. Pathian Thlarau ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Mirang ca in, Now if anyone does not have the Spirit of Christ, he is not his. Cucaah cun Pathian cu thlarau a si caah a biatu kan si taktak a si si ahcun zeidah kan neih a herh? Zeidah kan neih a herh? Thiang Thlarau kan neih bak a herh. Thiang Thlarau na neih lo ahcun zeitindah thur thlarau cu na huat khawh lai? Thiang Thlarau na neih lo ahcun zu hi na huat kho la lo. Thiang Thlarau na neih taktak lo a si si ahcun Pathian duhmi na duh kho ve la lo. Alright. Thiang Thlarau a nei lomi cu Khrih ta an si lo tiah Pathian nih ti. Oh, ka te hin nan fian nak hnga ding ca ka van chim ṭhan la mu. Farasi mi hna kha zeidah an biak? Number one, Pathian an biak. Biakinn an nei maw? Pastor an nei maw? Hruaitu an nei maw? Pastor an nei, hruaitu an nei. Palinak ah thira thil khan pek maw? A si kanmah Laimi cu a kan thah deng. Pum an fel maw? Te pum an fel tuk. Cun Zukmom an hmang maw? An hmang lo. Zu te pawl, Zuk hmawmte pawl an hmang lo. Member an tam maw? Member an tam tuk. Tuchan bia an ka chim la aw. Khrihfa an ti maw? Christian an ti maw? Ah, Khrihfa ka si tiah an ti. A pakuanak ah zumtu an i ti maw? Okay, nan aw ai din ning ca. Hiti nan aw ai din ahcun thlakhat chung kan cam hnawh hna la. Kha, zumtu an i ti maw? Ah, koi. Ka le hi an aw thang lo ka le thang rih hoi lo eh. Zumtu an ti maw? Ti. Kha nan zate van kai maw an ti maw hell kal? Ya, Farasi mi na khua sa tim nan lo e nan thiam ngai e. Van kai an i tim. Asanain khoi dan kal? Hell bak ah an kal hi. Zoh hmanh u. Zeicah ti si ahcun Jesuh nih khan nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si tiah a ti hna. Nannih cu ee ti nan pa khuachia fa nan si. Anih cu lim a chi a tuah tawnmi kha a tuah ko zeicahtiah anih cu milih chin lih vialte i a pa mah i a fa nan si ti. Pathian an bia buin a hau fa? Satan fa kha kan hal hna lai. Mah ka lei kap. Zei ruangah dah hell an kal? Ha? Zei ruangah dah hell an kal? I hal pa hna si si suang nih a hal a hal lengmang hna i. Zei ruangah dah hell an kal? A khoi mai mai se mai se ti an um ah cu si kho la lo. Zei ruang dah hell an kal? Come on. Satan fa an si ruangah. Ha? Satan? Fa an si ruangah. Okay. Zei ruang dah hell an kal? Ah, nan kut beng u kha. Pathian an zum na hodah an zum lo? Kha tuak hmanh u. Pathian an zum ko sanain Fapa Jesuh kha an huat tuk i thah an duhmi pa a si. An jealous mi pa a si. Kan ṭhutden a kan cuh sual lai an ti, na sabal la lo an ti. Mizaw a van damter, mithi a van thawhter ah khan a ingpuang cemmi, a thinhang cemmi cu Farasi mi hna an si. Pa cu 100% an zumh nain fapa kha zero bak an chiah. Vel an duh, vuak an duh, thongthlak an timh, tlaih an timh, thah tiang an duh. Cucaah Fapa Jesuh nih Pa sinah kal nan duh a si si i nan biakmi ka Pa sinah phanh nan duh a si si ahcun kei hi Pa sin kal khawhnak lam zong ka si, biatak zong ka si i nunnak zong ka si tiah a rak ti hna. An duh maw? Mah khan an huat a zual. E, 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 na ning hal an rak ti. An thinhang tuk i kei cu lam le biatak le nunnak ka si a ti ko na bu ah khan an zum duh lo. Mah ruangah pa an zumnak khoi dang kal? Hell bak ah an kal. Biak an nei, hi vialte an nei dih. Aw, ka te ka van chap la mu. Rawl an ul maw? Rawl an ul. Zarkhat ah voi hnih na dawn ul cu. Rawl zong ei ul ngai, biakinn zong vai pum peng, Pathian hei bia ngai. Isak Pathian, Jakob Pathian, Abraham kan pu Pathian ti hna an ti ko la cu. Generation ah cu a hman ko. Abraham ci thla kan si an ti cu. Salo maw? Sana tein Abraham ci thla taktak le Abraham tefa taktak cu rak si u law Abraham tefa taktak a simi nih cun keimah hi a kan dawt dawhaw a ti. An thei kho bak lo. Thei kho bak lo. Sihmanhsehlaw nihin ah teh zei chan dah a si? Thiang Thlarau chan a si i Thiang Thlarau chan ahcun Jesuh nih zeitindah a kan ti ti si ahcun Thiang Thlarau nan neih lo ahcun Khrih ta nan si lo, Satan ta nan si a kan ti. Thiang Thlarau chan a si caah Jesuh zumh lawng a za maw? Laimi cu kan generation zoh ko selaw Farasi mi hna kan lawhnak cu kan van chuah bak in dawh kan kan hmat pungtin kan ti la mu kan identity ah khin Christian kan i ti colh ko lo maw kan i ti colh cu cun thla zeimawzat kan van si khin biaknak kan fale kha pastor te nih a thla kan campiak ko lo maw oh mah ka kha a phung Khrihfa mu a phung Khrihfa a min Khrihfa kan si kan nih Laimi cu e van tiu kan nih Laimi cu Farasi mi nakin kan level a sang deuh. Zeicahtiah Pa kan zum, Fapa zong kan zum ve cang. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau chan a si caah Pa zong kan zum, Fapa zong kan zumh nain Thiang Thlarau kan co lo ahcun Farasi mi hna nih Pa an zumh i Fapa an zumh lo caah hell ah an kal bantukin Thiang Thlarau kan co lo ahcun Pa le Fa kan zum bu hin hell ah kan kal ve lai. Kan fiang ti? Mah ruang cu Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih thlarau le biatak in nan biak hrimhrim ding a si a tinak cu Thiang Thlarau nan co hrimhrim a hau e a kan ti. Kan fian khawh nakhnga ding ca Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Phone na nei maw? Phone na nei maw? Na phone kha zei model dah si? iPhone. iPhone 11, 12, 13, 14, 16. 16. 15, 15, 14, 12. 16, 12. 14. The phone model? Oh. 13, 16, 17. Phone nan nei ma? Okay. Zeidah kan hal hna ti si ahcun phone si lo maw? Because it's your own, yeah? Kha nan phone kha nan thei maw? A khala nan thei maw? A password nan thei maw? Eh, nan screen ah khan zeidah nan cuanter nan thei maw? My love or something like that. Nan ta a si ca nan thei maw? Okay. Kha a model kong nan thei di kho. Kha phone nan i cawknak service maw a sau deuh Pathian nan biaknak service? Ah, van, van ka phi duh. Phone nan cawkmi service maw a sau deuh nan i pumhnak service? Pathian nan biaknak service maw a sau deuh phone nan neih? Ha? Pathian kan biakmi service a sau deuh ka lo maw? Upa pawl kan thiam in phone nan neih maw a sau deuh asilo Pathian na biakmi service? Oh, kha si kei zong ka si ve. Pin lei kha ka van i hal manh ti hna lo. Le na neihmi na phone si cu mu. Na phone kong kha na theih dih caw. Cuti si ahcun Jesuh kong cu na theih va si kaw Jesuh kong kan hal la lo. Thiang Thlarau na neih hi teh na phone tluk nai thim kho maw? Tha te ruat. Thiang Thlarau chan a si hi. Jesuh theih ko nain Thiang Thlarau co lo fawi te mu. Jesuh cu kan ngakchia te kan theih cang cu a nu kha hau. A thei lomi nan um maw? A pa te Joseph Khoika dah a chuak? Bethlehem ah kan thiam ning hi. Thlan ah khan ni zeizat dah a lut i a tho ṭhan? Ni thum. Kan thei dih maw? A ra ṭhan la maw? Mithi kha pa zeizat dah rak thawhter? Pathum. Lazaruh kha a thawhter ve maw? Tlang ah khan zeihmang dah mipi thong ah kha a cawm hna? A ze kung thu distinction na hmuh dih kha. Zuri zuri mi pawl khi rak cawnpiak homeless pawl khi ka cawnpiak tawn hna cu. An lu a fak siap ah hi can hrawng kan din ahcun kan lu a dam la an ti. Zu hi ka cawkpiak bal hna lo caw. Kei cu kemp ka tuah ahcun palik le sibawi pawl he khan ṭha te connection kan nei i mah khakha an tui hna cong i an tha hna a pia sual si ahcun sizung kuat sa ko. Crusade ka tuah paohpaoh zu in thlem ka ka timh bal hna lo. Lang khat zong ka thlep bal hna lo. Hrai khat te zong ka dimh bal hna. Crusade an kai cun zumhnak rak kai hna seh an thi la lo ka ti ko hna. Te khen khem a tuah mi ka si le. An cal lo tuk ai tap ai tim mi he ka kai ti bal la lo a timi he ka tho la lo kei cu ka lu fak le tiah khan cawnnak zong a nuar mi khan um cu. Mah ahcun bia ka hal hna i Jesuh hodah si ti kha cu ka hei hal ngam ve ti hna lo mu. Na piangthar maw ka ti hna siapa ya ka piangthar la lo. Jesuh nih kanmah misual ko ko hi a kan dawt tuk cu ti an ti. An mi hmanh au kho lo. Anmah le anmah kha Jesuh dawtnak kha an lak ko na ti. Jesuh kong kha A to Z an thei nain Thiang Thlarau an co lo. Ka zaang an fak tuk. Zu hmanh an i phiat kho lo. Khaini te hmanh an phiat kho lo. Cu bu cun misual a kan dawtu Pathian a si ti. Pathian an thei maw? Jesuh an thei maw? Thiang Thlarau an co maw? An co lo. Thiang Thlarau an co lo. Cu ve bantuk nang le kei zong hi Sunday school in kan cawn bikmi cu Jesuh kong a si i tuchan thlarau chan ah hin Pathian rianṭuantu zong Thiang Thlarau kong kan chim a tlawm tuk palia. Jesuh kong kan chim i Jesuh kong kha a bai hat in nan bai hat dih ciammam i Thiang Thlarau nan co lo tikah cun nan hlei lo. A donghnak ah cun nan theihmi a tam tuk le nan hnabei zong sei ti lo. Khamhnak kong le bang cu khi zudin sei pawl le a hrokhrawlmi caah khin nan chiah viar le mino upa a ṭuan cangmi, nubu upa rian a ṭuan cangmi, Khrihfa upa rian ṭuan cangmi le bang nih cun Jesuh kong an theih tuk na hin khemhkai hna khi an rian an ruah ti lo. Kei ka tawn bakmi cu upa rian zong a ṭuan cangmi hiti van chim ah phundang ruah sual hlah mu. Pathian rian bak ai thawh cangmi zong hi Pathian nih a zaangfah hna i alalele Jesuh kong lawng pek Thiang Thlarau ka rak co ṭung lo tiah an piangthar ṭhan. Zeicah ti cun Thiang Thlarau co lo Baibal siang kai khawh a si cu. Kan siang ti. Jesuh kong cu na theih tuk, asinain na phone na theih, pa pawl na taisawm zeidah na neih ti na theih, na kaden kong na theih, u le nau pa zeizat dah na neih ti na theih, na nu na pa kong na theih, na min nai theih. Nu nih nu na ning hal, pa nih pa na ning hal caah nan angki cio te khan nu nih ai leihmi nan hruk, pa nih kan leihmi kan hruk i cu ti a si ah te Thiang Thlarau lengluangpi a sami phone nakin a liangngan deuhmi Thiang Thlarau hi na neih le neih lo te nai thei ve maw? Ka nei na ti men lai. Asanatein Pathian bia nih a nolh ṭhan. Zeitin dah a nolh? Rel hna usih mu. Tari mu. Ka fale hna rel usih. Ka fale hna, thlarau ka ngei a timi paoh kha va zum hlah u. An ngeihmi thlarau cu Pathian sin a rami a si maw si lo ti kha va hlat u ti. Thiang Thlarau ka co ko ti na ti hmanh ah khan kei cu na co taktak maw kan ti rih la. Zeiruangah Pathian bia nih fet a si sual la ti real si seh ti kha duh. Zeiruang ti si ahcun hika hin chuahpi thlarau a neimi hna hi Chuahpi thlarau ka ti duhnak cu nu chung paw chung kan chuah bakin chuahpi mi thlarau kan nei. Saram cu nunnak a nei nate thlarau a nei lo. Saram cu mu nunnak an nei ko sanate thlarau an nei lo. An thih tikah saram hi nunnak an nei maw? Thingram te nunnak an nei maw? An nei na ni ni khat tikah an thi. An thi i vawlei ah an i cang ṭhan. Thlarau an nei maw ei? Kain thi zaw a neimi zong nan um men lai, uico a neimi zong nan um men lai. Ka thi zaw te hi van ah kai seh tiah thla nan cam piak bal maw? Uico te evangelist nan kawh piak bal maw? Caw khi te camping nan tuah piak bal maw? Zei zei ruang dah van an kai le kai lo khi kan interest lo ti si ahcun thlarau an nei maw? An nei lo caah chiukha ar te hna, va te hna, nga te hna khi einak nawl Pathian nih a kan pek. Thlarau a neimi cu mi zeidah kan si? Minung lawnglawng thlarau a neimi kan si i na neihmi thlarau kha zeitik hmanh ah thi kho ti lo. Kawlram ah an neihmi bom ngan cemmi khi hung ka thah u law ka pum lawng a thi lai i ka thlarau a thi kho la lo. Vawlei cungah a lar cemmi bom ngan cemmi hung ka puah u law ka pum cu ai ṭhek dih lai lak um la lo. Sanain ka thlarau a thi kho la maw? A thi kho la lo. Mah ruangah cu kei cu ka lungrawk e kai awk lai ka thi lai e kei cu e tiva ka zuang lai e kei cu e mu nun ka huam ti lo e a timi pawl khi an theih lo ca si pakhatnak a pahnihnak ah Satan nih khin aw a theihter lengmang hna i that i that zuang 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 keimah nih ka tawnmi tam tuk ma kha tette ka khan te la mu kha pawl an si caah khan an nung huam lo i mah kha an that anmah tein an na ruahnak ah cu kai that la ka thei ti la lo an ti cu mu thlarau hi a thi kho maw a la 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 an thlarau an va nun te tikah cun mitcaw um ti la lo ka bul zong um ti lo kutke zong tlamtling ding khoi dan kal lai he chung bak ah mah thlarau kha kal lai mirum pa kha atu tiang hell chungah a tla ko A tla ko. Zeitindah na theih ko ung ka ti Pathian nih 1999 lio ah khan hell a ka hmuhter i mah lio ah cu ka rak hmuh ve. Mah lio ah hin mercy timi um ti lo. Grace timi um ti lo. Zaangfahnak velngeihnak a um ti lo. Zeitluk in mei nih kangh zong ah khan A ut timi um ti lo. Minung i thlarau kan nei maw? Kan nei cu. Cucaah cu cu thlarau cu khuidah kal lai ti si ahcun hell bak ah kal lai. Hi hell chungah hin mi zeidah an kal lai ti si ahcun van ka zul u. Thiang thlarau a co lomi, a ngei lomi paohpaoh cu Jesuh kan zumh zongah kan kal te lai. Zeicahtiah nihin kan chan cu Thiang Thlarau chan a si. Bawipa nih thluachuah kan pe piak ko seh. Cucaah cun Pathian nih zeitindah a kan ti ti si ahcun thlarau ka ngei a timi paohpaoh kha va zum hlah u. An neihmi thlarau cu chuahpi thlarau maw a si, thur thlarau dah a si timi kha checking va tuah u, double check va check u a kan ti ka khin. Bible khat lei timi cu hrawkhrawlnak le ṭhatlonak a khatmi chan ah kan nung e ti. Nannih cu Pathian fa bantuk kha si i zuam u law tiah Filipi pahnih panga einak ah ti. Zeicah ti sia kan hrawk kan hrawkhrawl tuk reng cu. Zo hi ka hin usi tangka hi a cung i hi fat si i ka hin real si ai lo pa ka lo maw? Sanate company ai lo maw? Ai lo lo. Ka khin khin na cia airport khi ai lo ka lo maw? Asanate a company ai lo lo. Kannih zong hi Zapani le atu bantuk ah hin cu piangthar kan lo dih cu hi. Zu a dingmi zong nan um lo, khaini a hmawm zong nan um lo, ai simi zong nan um lo, kem ai kahmi zong nan um lo. Ka van ka zul u, hrin ṭhan, Thiang Thlarau a comi kan lo dih. Nate kha khan phuai nih um cang lai. Faith le faith believer le real believer nan si lai i Nang teh fake maw na si asiloah real dah na si ti kha van i check. Jesuh kong na theih kan lawmhpi Thiang Thlarau teh na thei maw? Na phone tluk hmanh i Thiang Thlarau na neih le neih lo nai chim kho rih lo ahcun Thiang Thlarau na nei rih lo. Na nei rih lo. Thiang Thlarau ka ngei ti tung i Jesuh kong cu kan chim khawh na te Thiang Thlarau kong ai chim kho rih lomi cu Thiang Thlarau kan neih lo caah si ko. Tahchun ah badminton kan vai tu, ping-pong kan vai tu, tennis kan i tu, bawlung kan i chuih, nu nih shopping nan kal, tiva hna kan kal, rian hna kan ṭuan tikah kan va tuah lengmang mi zarh hnih kan tuah ahcun a konglam kan chim khawh colh. Tennis hi matin tuk ding, ping-pong ma tin tuk ding, badminton ma tin tuk ding, nga sio ah cu ti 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 hin ti ding. Kan thiam ngai cu mu. O hika shopping kal ahcun ka te hin khizin te fitting room a um, try-nak room a um. Hika hin kongda a um i pheinak a si kan theih pah dih cu. Asinain zapani chiar te kan i pum camp zong a caan caan ah kan kai crusade zong kan kai na tein Thiang Thlarau he i ton lo in Jesuh kong he kan i tong. Jesuh kong he kan i ton tikah a ṭha ko nain Thiang Thlarau he i ton lo ahcun mah buam peng kan i cang ṭhan. Jesuh kong a theimi pa pakhat nih Malaysia hung phan i thawngtha chim Kawlpa si. Le Jesuh kong a theihnak a sullam cu Bible hi Genesis in Biathlam tiang vui nga bak ka leh ti. Kanmah hmanh nih mah ticun kan leh lo mu. Anih cu biaknak dang a si. Biaknak dang a si i Malaysia a hung phan i kan khuami lakah thawngtha a kan chim le keimah nih kan khuami kha translate ka tuah piak hna. Ka tuah piak hna hallelujah he ka hei ti piak ve hram thok thla te cu ka hei cam piak ve nan van fiang maw a chim nan fian lo ah cu kan hal hu ka hei ti piak ka tha hei tho ngang ve cu zeica cu piang thar cu lo tuk ve cu asinain tlawmpal ah a biaknak ah a lut ṭhan i ziah ka ti i kai fian ṭhanmi cu fiannak Bawipa na ka zaangfahmi cu Khrih kong a theih ko nain Thiang Thlarau a co lo ka ti. Zo hi Thiang Thlarau co lo in hlasak khawh si maw? Thlacam khawh si maw? Rawl ul khawh si maw? Cheuhra cheukhat pek khawh si maw? Thawhlawm pek khawh si maw? Upa rian ṭuan khawh si maw? Thawngṭha chim khawh si maw? Kha zoh hmanh u. Thiang Thlarau co lo in sizung ai kai kho maw? Sianginn te ai kai kho maw? S kan nei ah cu dollar nei ah cu thil ai cawk kho maw? Ai cawk kho. Caan hna na thiam lo bang ahcun NASA ah na kal kho maw? Na kal kho. Tangka na nei ah te Australia ah tlawn na ngah maw? Vawlei pi hi na hel khawh. Cuti si ahcun i merit khawh si maw? Thiang Thlarau nei, nei lo in fa neih khawh si maw? Inn cawk khawh si maw? Motor cawk khawh si maw? Sui teh, lungvar teh, tangka na neih ahcun ai tuah kho dih maw? Ai tuah kho dih. Pulpit cungah hin atu le tu kai khawh si maw? Music ai tum kho maw? Solo ai sa kho maw? A tam ning cu a. Thiang Thlarau co lo ai tuah kho dih maw? Ai tuah kho dih. Na ngap a san lebang cu Thiang Thlarau co lo evangelist na vak kho ve. Kawlpa bantuk khan. Asinain van ti u. Thiang Thlarau co lo ahcun van ah kai khawh si lo. Be careful. Ka van lak rih la. Thiang Thlarau co lo cu ṭhat khawh si maw? Si e. Zu zong ding lo, kuak zong zu lo, nupi zong dawt, va zong dawt, nu le pa chim zong ngeih. Thiang Thlarau a co lomi men fel deuh khi. Na fel tuk ruangah Thiang Thlarau na co kan ta ngam la lo. Pumh zong fel ko. Bible zong kha thiam ko. Thiang Thlarau co lo tuah khawhmi a tam maw? A tam tuk. Mah ve bantukin Thiang Thlarau kan co ko nain sualnak hi ai tuah sual kho ve. A dih ka cu a biapi cem important cemmi cu zeidah a si? Thiang Thlarau co kha si. Curuang ka fale hna nanmah thawk in tete hal kan duhmi hna cu mu Thiang Thlarau nan co maw? Thiang Thlarau nan co maw? Na angki kong chim na thiam bantuk Thiang Thlarau kong te nai chim kho maw? Na rian mat kum hnih thum lawng te na va ṭuan i nai chim kho. Na best friend man kha zei thlakhat nih hrawng na van kom i a duhmi na thei a duh lomi na thei i a min zong na thei i a birthday zong kha a herh le na va thei chih. Jesuh he kan i komhnak hi zultu hna bantuk a sau tuk cang nain Thiang Thlarau co lo a fawi maw? A fawi te. Cucaah cun Pathian cu van ti ṭhan u sih. Thlarau a si caah Thlarau in kan biak hrimhrim a herh. Nan theih ding ah kan chim hna lai hi. Thiang Thlarau co loin tipil in khawh a si mu. Nan zum maw? Tipil in khawh a si, ningzak hna na ngalh lo ahcun. Bawipa zanriah zong ei khawh a si, thawhlawm zong pek khawh a si, biakinn zong kal khawh a si. Na sifak tuk ruangah van ah na kai la lo. Cheukhat cu kan sifak tuk kan re a thei tuk i ka sifak ruangah depression ka ngah ruangah Pathian nih a ka zaangfah la ti. Lazaruh kha a si a fak caah van ah a kai lo. Lazaruh timi sullam cu God is my savior. A sifak caah maw? Pathian cu ka khamhtu a si ti kha dawh a min si cu. Mirum pa kha zei ruang dah van ah kai lo? A rum caah si lo. A rum tuk caah Pathian kha a hlam lo. Nihin ah si kan si a fak ruang zong vang kan kai la lo. Mirum an si ruang tu ah khan Pathian an duh ve lo caah khatlei ah mirum pawl kha van a kai ding an tlawm tinak sangha cu. Okay. Nazi pahra le cheu. Ka kan kal ko rih lai. A karlak ah nan pawng kal a chuak ahcun mu. Kha rel hna usih. One, two, three, go. Voikhat kan thi lai i cu hnu ah Pathian nih bia a kan ceih lai. Vun ka zul u, nan ṭang kha van i tong u. Kei hi voikhat ka thi ve te lai. Cu hnu ahcun Pathian nih bia a ka ceih ve lai. Ahodah thi ve te la? Keimah. Nangmah le keimah kan thi ve te la. Thih hnu ah biaceih a um maw? Saram ai tel maw? Thingram ai tel maw? Zei ruang dah na tel ve lo? Thlarau an nei lo. Nang le kei cu zei bantuk thih kan thih zongah khan biaceih kan si lai i come on ra Cawraw einak kuang a rat lio i Jesuh kha si ti la lo. Bawi ṭhutden ah ṭhu lai i velngeihnak um ti la lo. Zakia te inn a tlun bantuk khan tangdor tein Jesuh kha kan tong ti la lo. Amah kha siangpahrang ṭhutden a ṭhu lai i one by one Partaw i sawm a ngah la lo, nu le pa i sawm a ngah la lo, u le nau i sawm a ngah la lo. One by one bak in Jesuh hmai na dir te lai. Pulpi hmai ah si la lo, Jesuh hmai ah. State hmai ah si la lo, Jesuh hmai ah. Palik hmai ah si la lo, Jesuh hmai ah. Nu le pa hmai ah si la lo, Jesuh hmai ah. Nai ready maw? Government hmai ah si la lo. Jesus, Jesuh hmai ah kan dir lai. Mah tikah Jesuh nih a kan hal dingmi cu rawl na rak ulh maw? Thla na rak cam ti? Aw, cucu maw nangmah nih na rak ṭuan ve? Cucu maw na rian cu si? Khoika dah na um? Zei bu dah na si? Zei khua dah na si? Kum zeizat dah na si? Ti pawl kha kan hal la lo. Zeidah kan hal lai biaceihnak ah ka thlarau na nei maw kan ti lai. Mah tikah Jesuh kai pum lengmang na kong cu ka rak thei lengmang ko cu te mi ṭhalo pa kan ti lai. Jesuh nih ti kha ka min in khuachia zong ṭhawl ko hna seh ti. Kan hal halo ka ti hna lai ka chuah hna lai ti. Khi tikah cun mu Sunday school ka rak kai lengmang ko, camping ka kai lengmang ko. Jesuh kan theih tuk ko cu te ti. Na ka theih asana te ka thlarau na co lo. Jesuh zong nih zeitindah ti hna kha ka pa cu nan theih ko na te keimah na kan theih ṭung lo. Farasi pawl hna sawhchih hna kha. Jesuh zong nih zeitin dah ti lai? Oh, Farasi mi hna nan lawh ve oh, kei cu na kan theih ziah thlarau nan thei ṭung lo, nan co ṭung lo kan ti lai. Tutan ah hin a tingco rih lomi kan co khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak seh. Vawlei ah hin zeihmanh nei ko. Thiang Thlarau na co lo ahcun naa ting. Zei ziru bak kan si. Hi hell mei a mak ning cu fire le fire khi ai ut kho maw? Ha? Zeitin dah um kha tha tu ai pe selo maw? Ka hin candle ka vang lai, ka ai khan ka vang lai, iti ka tawt hna lai i mah mei kha a lo la maw? A ngan chinchin la lo mei? Kha ve bantukin kan thlarau hi hell chung a tlak tikah khin a ut kho lo. Bible kan zoh a si ah mirum pa tu tiang a kang i Thiang Thlarau na co lo ahcun mu zeitluk in dah a fak la. Zoh law nanmah le weather san ah nan cat lo khi aw. A hot bak ahcun inn leng chuah hlah ti nan si hi mu. Kha hmanh kan cat lo caw. Atu kan lu a fak le pa na dawl kan ding. Nan kiang a fak sual la kan ti i ṭhutden ṭha te nan ṭhu. Angki lum ai eihmi he angki pen he nanmah le properly te khan nan ṭhu cio hna dih ka le khing kan nu le ni rawl an chum kan va ei. Nan tha bat tuk si le zan ah kan hei it zing kan van thawh i kan ei ding tete kha bel hna kan van kau fridge hna kan van kau kan van ei. A caan caan ah sport kan tuah a caan ah rili kam ah kan kal. A caan ah cu rian kan ṭuan, a caan ah cu sizung kan kal, a caan ah cun biaknak kan ra. Asinain Thiang Thlarau na co lo ahcun mu na ihkhun kha hell salan thei maw? Na phanat kha hell, na angki kha hell, na oxygen kha hell, na ti kha hell, na tawkmi vialte hell, na theihmi aw vialte hell. Na dawtmi vialte hell. Zei ruangah na timi ka hman ti sia cu kei cu ka kalnak ding kai theih cang. Kan ka ti ti la lo, nan ka ti ve ko lai. Cucaah cun hell ah nan kal duh lo a si si ahcun zeidah kan co herh? Thiang Thlarau co khi tim cang. Kum 12 hnu thichuak nu kha Thiang Thlarau co ai ol maw? Ai ol maw? A ol lo. Zakia kha teh a ol maw? A ol lo. Samaria minu kha teh a ol maw? A ol lo ti thannak ah dawh Pathian nih zeiti Jesuh nih va panga na nei cang a ti i khat lei chim ahcun mah kha kha mu kawt kai fuai te phone palik hna chawnhpiak fuai te. Mah khakha a ningzahnak ding ca maw a chim asiloah a dawtnak hngalhnak ding caah? Cucaah cu a caancaan ah Pathian dawtnak nan hngalh khawh nakhnga ding caah nan sining te zong kan phuan pah ve hau. Si lo maw? Bawipa nih a ka zaangfah i a thli te ai chuah sualmi hna khi ka theih hna. Tlangval a thli te a neimi zong ka theih hna. Nai ka hon lio hna maw cu an ihkhun dang zu a thli te an chiahmi hna ka va hmu piak hna i motor ai te i nu le pa chim ngam lomi tangka a thli te a firmi zan ah thli te movie ṭhalo pawl a zohmi pawl S movie a zohmi pawl kha ka theih hna. Tlangval a thli te a neimi, a thli te nungak a neimi kha pawl kha Pathian nih an ningzaknak ding ca si loin Khrih dawtnak an hngalh khawhnak hnga ding ca lam a awnh tawn. Kan thinlung ca cu a fak ngai na te kan thlarau ca a ṭha maw? A ṭha tuk. Cheukhat cu kei hi a kan ṭih. Mi kong a thei an ti le keimah hmanh nan ṭih ahcun Jesuh chinchin cu chim awk um ti lo ka ti hna. Kei hi ṭih awk kai tlak lo cu. Ka hon lio ah khan aw Ruth hi Ruth hi kan thu hi hi ka fa amah hi tette si mu. Thla ka cam piak lai ah hin a zam bak ko cu. Ka tlaih ka fa ka ti ka tlaih. Zei ruangah khuachia le vanmi nih an i cuh lio si kha. Le ahodah si kan hawinu te kha vei lo le na ra. Hana kha a khuachia ka ṭhawl piak cu. A khuachia ka ṭhawl piak mi nih amah kha va dawh cu. Hana Hana sin khuachia kha a va tli i Ruth kha a va dawi leng ah chuahpi te Ruth kha ka va tlaih. Nan theithiam ti? Mah khakha a ningzaknak ding caah ka va tlaihmi maw si a luatnak ding ah? A luat bak ve. Hallelujah. Kan kut beng hna usih. Duh a hei nun ning. Mah cu a mitthli he bak Pathian sinah an nufa te lawmh bia an chim. Le mino kha anih anih cu a lang a lang ning Satan nih rian a ṭuan, a dang kha a lang lo ning te rian a ṭuan ve ko. Amah kha hawi le a sual tinak si lo. Amah nak sual deuhmi hmanh an tawn. Le kha a si caah ni nang le kei zong biatak te mu Khrih dawtnak hngal ding hin kan i tim ve hau. Ngutpa hna thawngtha na ngei ziah hme na co la. Tangka hmanh ngutpa va kawl na co la maw? Ngutpa hna si lo le hei zuk pah buin nitlang hei to huar i khuadang hna huar i Bawipa nih ka khamh seh ca Satan nih an khamh lo ah kannih cu khaini hmawm bu hna khi Paul bantuk ceunak nih ka kah si bom nih dah an kah lo ah Paul kha zei ruang dah ceunak nih a kah nan thei maw? Zumtu hna nih zumtu hna a rak hrem tuk hna tikah khan ti an celh ti bak lo i zumtu hna nih khan thla an cam cu. An leader bak a simi Paul hi i thlen seh tiah rawl an rak ulh cu. Mah ruangah Paul kha Pathian nih ceunak a kahmi si kha. Thlacam piaktu hna nan nei lo le bang cu piangthar hi a har bak ti thei u. Khrihfabu zong crusade kan tuah bak hin kan tuah la van ti bak hin siapa khoika dah a riak lai, zei rawl dah kan pek lai, zei zeizat dah tangka hi laksawng kan ṭhen lai, he ti hrawnghrang le. Ti aho dah solo a sak piak la, aho dah chairman a tlaih piak la, aho dah praise worship a hruai la ti khi a pahnihnak ah kan chiah a si. A pakhatnak ah cun crusade kan tuah lai van ti ahcun upa a si khawhmi vialte nu he pa he mino upa he san i kusia siamah tiang Khrihfabu ah upa a kan thim cang caah rawl bak ding. Nihin cu nihin kan chan cu mu Khrihfabu nih crusade kan tuah dan hi zapi cu barbecue rawhnak kan i ol deuh. Ka chim duhmi nan theithiam maw? Siapa ear ticket phiat piak, poster style nawn te van tar piak, mah cucun mipi chuahnak ding caah khua te van khang, laksawng kong te van i ceih, a ei a din dingmi le a tlunnak ding hei tuaktan piak, mah khakha a za ti kan ruah. Cunglei nih cun mah khakha pakhatnak a chia lo. Cunglei nih pakhatnak a chiahmi cu thlarau an co khawhnak hnga ding caah thlacam loin ahohmanh an piangthar kho lo. Thei ding. Chungkhar zong thla a cam deuhmi hi Pathian nih thil khuaruahhar tuah piak deuh hna. Khrihfabu zong kan lu cio cio i mi zeidah Pathian nih a zaangfah deuh hna ti cun thla a rak cammi hna khan si. Tutan zong ah hin Khrihfabu nih thla nan cam tikah hi biakinn hmenh kan i tlum lo hi aw. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Kha bantuk kha Pathian nih a duh. Atu zapi Khrihfabu nih camp crusade kan tuah dan cu tangka kan nei a za, kan sawm ah a za. Meeting a tuahtu zong an chuak hlei lo. Hruaitu nih member hi Pathian dawtnak hngal viar hna seh ti nan duh tluk hin member zong nih kan hruaitu i then ve hna seh ti nan duh ve hna cu. Theih a hau cu. A biapi taktak. Thiang Thlarau co hi thil cawng cawk a ngah lo, tangka zong cawk a ngah lo, idea zong a ngah lo, meeting ṭhut zong co a ngah lo. Zeimaw tete khi mi cheu cu minute pasarih hrawnghrang ka chim Thiang Thlarau an co ko cu. Ka khuaruahhar tuk i zia ka ti. Anih rawl an rak ul tuk ca rak si cu. Cheukhat cu kan chim kan chim hna an co kho lo. An co kho bak lo. Zei ruangah ngut bu hna, khuadang ruat bu hna khi Thiang Thlarau ka co sual la lo co ve ning ti be ngei ngeih lo in nu le pa nih nam chawm haumi kan tam tuk. Ha na kal tikah phone deh lai ci hei ti hrawnghrang lawng ah phone deh lo a hmangmi kan tam tuk. Thiang Thlarau hi sui ngun chawva nakin a sunglawi deuhmi a si i. Tangka phaisa nang kan kawl deuh a herhmi a si i kan co bak a si sia cu khoika dah kan kalpi la? Van ah kan kaipi lai i a cotu kha vawlei ah ni khat nu ni khat nai dang chin lengmang lai. Ti ka chim lai. Thiang Thlarau ka co na ti, ka piangthar na ti, kum khat zongah nangmah ningkel te na si. Kum hnih zongah nangmah ningkel te, na phone tawk zong nai ṭhing lo, thla na cam zong ai hlei lo, Bible zong na rel hlei lo. Na thinlung put zong pakhat hmanh ai dang hlei lo, na thil tu cu nai thlen, na kum tu cu a upa thluahmah. Pumh lo zongah EECC, chiura chiukhat pek lo zongah zeihmanh na nunnak ah khin ca tu zong nei huaha loin na lan khawh thluahmah a si i na van a chiat le bang ahcun a hlan nang a tum lei hna na pan i na sual deuh lei lam a si si ahcun Thiang Thlarau na co lo. Pakhat. A pahnihnak ah zu kan din ah khin zu rim khi kan nam maw? Kan nam cu. Kan mitte a sen cu. Kan holh khi ai dang cu. Kan thinlung put khi ai dang ve hoi cu. Kan active deuh. Cun kan mit au khi kan ral a ṭha, kan thinlung khi a puam. Kan thinlung khi ai keimah tinak khi kan nei. A herh lo ah khin capo hna kan seih. A herh lo ah khin zirkong hna an ceih. A herh lo ah khin mi hna kan kan ngiar hna. A herh lo ah khin lih bia hna kan chim hna. Uahnak bia hna khan van chim. I cuanak te hna khan van nei. An normal ti maw? Zei nih dah mah ti khan a tuah hna? Thangpi in zu nih a tuah hna. A ding tukmi hna cu an thin bak a rawk cu. An chung le a rawk i an vun in ai thei maw? Ai thei bak ko a donghnak cu an kal kho ti lo tete. An no tuk ko na te an tar. Zu an din ni an din lo a chau ah cu zei? An thir. Salo maw? An thir. Mah khakha zei nih dah tuah ti cu zu si. Zu maw a ṭhawng deuh Thiang Thlarau? Thiang Thlarau ka ngei ti i midang ca nu le pa ca zong ah rin mui si lo. Khrihfabu ca zong rin mui si lo. Kan mit au zong ai dang lo. Kan duh zong ai dang lo. Kan lamkal zong ai dang lo. Kan thinlung put zong ai dang lo ahcun Thiang Thlarau na co lo. Sanain na cawh lo dingmi cu hi chuahpi thlarau nih hin e a ṭha lo timi khi a nei ve. Biaknak dang khi thiang thlarau an co maw? An co lo natein thil ṭha an thei ve maw? A ṭha lomi an tuah an ngaihchia ve maw? 5 sense an nei ve ko cu. Ayo nga pa an nei ve. O a ṭha a ṭha lo, o a thaw thaw lo ti kha an nei ve khakha thiang thlarau an co ti awk ṭha lo. Na minung thlarau le thiang thlarau hmanh kha na thleidang kho maw thei lo. Kei cu hi kong ah hin ṭha tein ka hlat lengmang ka serious tuk. Cucaah tuni hi matin Pathian nih a kan chimnak si. Rel hna usih mi pakhat nih Miak hlah cun a nunnak cu zeital in a caw ṭhan ko hnga maw? Caw ṭhan khawh hlah. Mi pakhat nih hin vawlei cungah hin million minung nih theihmi le larmi zong si ko, bawlung chuih thiam tukmi zong va si ko, aw ṭha tukmi zong va si ko, boxing thong a thiam tukmi zong va si ko, asiloah NASA tiang a kaimi zong kha va si ko, ai dawh cemmi zong kha va si ko, sui le ngun chawva a nei cemmi zong kha va si ko, hell ah na kal ahcun zeidah san a tlai ti. Mah ruangah cun Pathian ka zum ko a timi hna sinah hin kei cu khamhnak thawngṭha a chim ṭhan lengmang mi ka si. Zei ruangah a ṭuh an tam tuk, fet a tam tuk. Thiang Thlarau co loin pumh khawh si maw? Tuchan zong ah an zoh ko law Khrihfabu tampi nih kan i buaipi mi cu zei biakinn neih lo a puai kan chia, an i pum lo ahcun a puai kan chia, cheuhra cheukha an pek lo ahcun a puai ah kan chia, chim an ngaih lo ahcun a puai ah kan chia, zu an ding ahcun a puai ah kan chia. Party an kal ahcun a puai ah kan chiah. Nungak an neih ahcun a puai ah kan chiah. Tlangval an neih ahcun a puai ah kan chiah. Sualnak an tuah cu a puai kan chiah thiam dih cang. Asinain Thiang Thlarau an co lo ahcun a poi bak ti hi a pakhatnak kan chia kho ti lo. Thiang Thlarau co tung lo felfai te biaknak i pumh bu hin hell ah kal khawh si. Cucaah cun kan ralring a herh. Zeiruangah Thiang Thlarau kan co a herh ti si ahcun kai ka piah lengmang mi a zoh ciami nan um lai sanate ka piah ṭhan la mu. Ka hin nan birthday a um maw? Nan birthday thla um maw? A um. Kha hnulei in ka hal cang hna la mu, hmailei ka hal ti hna la lo. Kha na birthday kha zeitik thla na chuak? Zeitik thla a thla lawng? August. Thang deuh in. Thank you. Kei December ah ka chuak ve. Asanain 2000 zeizat 125 years ah ka kal mu. Advent in khi kan hmailei zakhat ah ka va tli. Khi tikah khin ka nung rih ko la timi nan kut thlir u. Ha? Ai fiang mi cu kan thi viar cang la. Sak lo maw? Jesuh a rat rih lo ah cu kan thi dih la. Kan thi dih cang lai na inn kha hau ta sela ka khai ka thei lo. Te le khi khi cu kan thi dih hrim cang lai. Thaizing kong hmanh kan chim kho maw? Thaizing zong a thi kho kan zawt lo in thi khawh si maw? Si e a. Accident na tam tuk nan thei lo maw? Kan i cuahmah ko zong hi i ṭhang ti lo fawi te. Hika ram cu mu ruah lo pia thawngpang chia kan theih lengmang hi. Mah belte cu 2125 ah ka kal i hika in zoh law December a um maw? Christmas a um maw? Kum thar a um maw? Good Friday um maw? Na birthday zong a um maw? Kha na special day vialte um dih ko lo maw? Merit day zong a um. Asilole surprise nan tuah day zong a um. Ka hin buai na ngah khi degree na ngah day zong a um lai. Cun motor license na ngahnak day zong a um lai. Nu le pa caah cun merit nak day zong um la, fa neihnak day zong um ṭhan hoi lai. Denmark na phaknak day zong a um lai. Malaysia, India na phaknak day zong a um viar lai. Mehika hin deih hi an suai cia dih i kan phan kho ti ding cu an si ti lo. Sunday te hna hei um hei zoh an lung hi a leng tuk ti u. Ngaih hi a chia tuk ti u. Sanate kanmah nih kan hmang te la lo. Nate atu cu van hmuh khawh a si. Zeiruang dah hi ka van tar ti si ahcun Thiang Thlarau na co lo ahcun khi kum le khi na birthday khi hell ah na hmang la. Mah cucu kan ṭhihpheihmi hna ma si maw, ṭih hna seh tiin kan chimmi hna ma si maw, a taktak? Hi Denmark ah na um ti la lo, kei zong Melbourne ah ka um la lo. Asinate kei cu fiangte kai hngalhmi cu van ah ka um te la khi khi kum khi. Keimah i ka nau tleicia ka pu le ka chung le kha ka va hmuh te hna la van ah. Ke daret kai thei bak. Zei ruangah Thiang Thlarau ka co kai hngalh tuk. Thiang Thlarau co nai hngalh lo ahcun khikhi na hell kalnak kum a si lai khi. Sunday hell ah na hmang lai. Monday hell ah na hmang la. Rian ṭuan a um ti la lo. Mei chung bak ah khan zungzal zungzal tiang in ti tlok lak ah khan mei tlok lak ah khan kan nih cu i cia kan si te lai. Hi bantuk kong hna hi kan chim a tlawm tuk tikah Jesuh hei thei meme khan aw van kai nan i tim dih cu. A ngah lo. Jesuh thei i van kai siseh law Bible ca hi a ṭial in kan ṭial dih lai i aw zong kan in kuat dih hna. Na thei cang ko lo maw? Kha van na kai la kan in ti viar hna la. Ro zong hau la lo, thlacam zong hau la. Ca thiammi nan ca le bang ah cu van a kai ding lawng te nan si hi. Jesuh kong nan theih tuk tinak mu. Asinain Thiang Thlarau co lo ahcun khuadah kan kal lai? Na nu na pa na siang maw? Na u na nau na siang maw? Na darling na siang maw? Ṭha tein tuak. Ti hna seh ti ka chimmi si lo, reality si. Hi bantuk kong ka ruah han daw inn um zong Ka huam ka huam pah thawn tawn lo nak si cu. Ka nupi ka fale ka dawt bak hna. Ka faniang nih zeiti ka kal lai paoh ah hin a ka ṭah hnawh cu mu. Papa ka ti voi khat hna cu thlacam ka huam ti lo a ti ziah. Pathian hi a fair lo a ka ti. Ah, a si maw? Ṭap pah thluahmah. Ziah Pathian a fair lo ti cu ka fa zeitin kum kua ngakchia te si cu a hrut kan ti ve. Papa ka ngai tuk le zarh hnih tal cu Bawipa nangmah nih off day pe law Pathian rianṭuantu tampi an um ko le Pathian rianṭuan cu nangmah nih minung tampi na nei ko le mi midang kha fial hna law Denmark te hna USA te hna cu midang fial hna tiah Pathian sin thla ka cam le Pathian nih a ka leh duh lo Pathian hi a fair lo a ka daw lo ti le thlacam kha duh ti lo nan fiang thiam ti ngakchia te si caah a ka duh tuk ve le mah ka timi cu ka hei hnem ka hei hnem i ka hnemh khawh cemmi cu ka fa nang cu nang le kei cu mu kan thi tikah van a kai ding kan si Laimi tampi hell ah a kal ding an tam an um rih dong haw nangmah ṭhirual tete keimah ṭhirual kanmah family bantuk family kha van ah member an tling rih lo hell kal na siang hna maw ka ti le hell kal ngaingai cu ka siang hna lo cu ti si ahcun va kal ko ne a ka ti tawn. Cu ruangah cun thlarau tlau pakhat te Pathian nih mu a thlen hna hin zeidah ka thinlung ah ra ka fahniang mitthli te zong ai tel timi kha ka philh lo. Theithiam te. Cucaah cun zungzal nunnak co lo thiang thlarau co lo a poi maw? Nangmah te khan bia i hal ve. I hal ve. Kei cu atu hi kan ha ngam cang. Ka family member tling te van kan kai te lai. Zakhat ah zakhat ka zum. Thiang Thlarau co ka ti mi mu. Khi Jesuh kong theih ka ti lo aw. Nang te na nu na pa nan ting cang maw? Mah ruangah pei tuchun na hi si kho seh law hi khamhnak kong hi cu fale lawng nih nan co ding cu a si kho lo. Nu le pa zong co viar kan herh ka timi cu si cu. Online a ngaimi kan si zongah hika ka fale nan si zongah tutan cu a biapi cemmi Thiang Thlarau kan co kho Bawipa kan zaangfah ko seh. A biapi maw? A biapi tuk, a biapi tuk. Zei ruang dah a biapi? Nang le kei cu thaizing ah kan nunnak zeidah a lawh la ti kha kan hngal lo. Nang le kei cu min meizam bantuk men atu te ah hung um i a lo zau than ding bantuk kan si. Mirang ca cun min mei a ti lo. Vapor ti. Tikhu hrai i tikhu te khi a lo kan theih lo khi si lo maw? Kan nih zong chikhat ah kan lo dih te la. Sia Ṭelung nih zeitin ah phuah ruak cung i a ṭah cuahmah mi nang le kei zong hi kan ruak cungah an ṭah ve te la ti. A hman tuk e. Thi pin lei ah khin zeidah kan lawh te la zoh hmanh u. Laimi nih hin kan thi le cangka te kan thlan ah hin zeidah kan chia ti sia cun kan thlan lung ah hin vailamtah kan phun ka lo maw? Nan zum maw? Vailamtah ai khenh lomi Laithlan pakhat man ka hmu lo tu tiang hin. Sinatein vailamtah ai suaimi paohpaoh van ah an kai tinak a si lo. Kan in hnemhnak ding ca kan hei tar bia. Kan duh si le favorite Bible zong kha ṭial ko sih. Thiang Thlarau a co lo ah khoika kal lai? Hela kal la. Thi lio ah cu inn hem phung sele aw cucu khakha kan ti i kan nun lio i kan tuan dawh te kha edit kan tuah kan tuah i khakha zohnak ding te hna kha kan tar a ṭha ko inn hemnak vei si form cu. Cucaah cun kan thih tikah kan tuanbia dawh vialte kha edit an van tuah te lai. Keimah zong ka hmanthlak dawh cemmi an tar te la. Thawngtha ka chim lio te pawl kha an hei chim pah la. Efia pa cu ai pe ngai. Hei ti len ko hna sehlaw Thiang Thlarau ka co lo khoi dah ka kal la. Hell me ka kal ko la cu. Kan kan thih tikah ruak vuitu tampi kan neih ruang khin van ah kan kai la maw? Kan kai la maw? Thiang Thlarau kan neih lo kan kai la lo. Ruak vuitu hmanh nei la si Lazarus bantuk ma thi kho selo van ah kan kai la maw? Thiang Thlarau kan nei ahcun kan kai la. Cucaah nun lio zong siseh, thih hnu zong siseh, kan thih lai ca tiang a biapimi cu Thiang Thlarau co si. Atu hi nan chimchia lo ah ruak kuang khi nan pawng ah ruak kuang khi nan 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 hmai ah i chiah law hi ruak kuang ah hin A pawng ah hin nanmah khi i hei i hei ka te i umter u law. Minute 5 lawng te Minute 5 lawng ai duh cang hnga. Thlan he nai nei bak cang khi ah khin nangmah te khin tuchun hi na lat dei siseh law thaizing khi hika chungah a lut ding selaw nai seih chiah cang maw? Jesuh na theih sana te Thiang Thlarau na nei nei lo kong kha. Zeiruang na mah cucu ka nolh lengmang. Fakpi khua ruat u law, i check bak u law, i titer hlah law, i hlen hlah u law ti kha ka duh tuk caah a si. Hrin ṭhan in matin um cu von ka zul u. A pakhatnak cu mah le mah hrin ṭhan ah ai ruahmi. A pahnihnak cu midang nih hrin ṭhan ah a kan ruah caah kan i ruah ve. A pathumnak cu Pa Fa Thiang Thlarau nih ka fa tiah a timi hna Thiang Thlarau a comi hna an si. Bawipa thluachuah kan pe piak seh. Nai pumh lengmang caah piangthar i ruah hlah. Farasi mi hna bantukin na zia a ṭhat tuk caah piangthar i ruah hlah. A pahnih ah midang nih timi cu Farasi mi hna zong kha an nu an pale nih anmah le anmah mi piangthar an ruah i an fale zong nih piangthar ah an ruah ve. A ruang cu an nu le an pa zumhnak kha kan hrawm an ti ve. Mah ruangah na nu na pa piangthar an si caah khan ka piangthar ve rua tiah vai ruah ve hlah. Mi nih na fel tuk caah na piangthar ko la ti zong kha vai zum hlah. Ka tu nih cun van ti u. Ka aw a thei i kei zong nih aw ka theih ve. Mah kha Thiang Thlarau a neimi lawnglawng an si. Ka pa ti tikah a kan chawnh. Ka fa a kan ti tikah kanmah zong nih kan chawnh ve. Pa le fa si aw hna i thei bal lo a si a si ahcun Thiang Thlarau kan co lo tinak si. Cucaah Thiang Thlarau kan co khawhnak hnga ding ca hin nihin ni kan caan ṭha bik a si. Zeicah ti tiah minung hi ti ti a lo bantuk khi kan si ti. Chikkhat te hi vawlei ah a hung nungmi kan si. Hi chikkhat te kan nun lio ah hin atu mino nih nan uar cemmi cu zei? Sik lo, cak lo, free. A si khawh ahcun shopping hna vak peng, a si khawh ahcun rian lawng ṭuan lo, support zong support hna kal peng, ih caan ah it bak. Phone deh caan zong ah ca tu nei lo, sik tu nei lo, tong hlah ti tu zong nei lo. Nunchung caan tawite ah mah duhmi nungak i neih colh, mah duhmi tlangval i neih colh, mah tikhin tlawng thlor in tlawn i kan thi lai hrawng hrang ah van piangthar kha kan i tim. Mah kha a si caah kannih cu nihin ni thawk in zeitindah Khrih thlarau kan co khawh la ti kha pakhatnak kan chiah hna lai i Kan nunnak cu zei he dah ai lawh ti si ahcun ti kan thlet sual tikah ruh ṭhan khawh si ti lo, a chungah khumh ṭhan khawh si lo ti kha. Mah he khan nan lo ee ti. Ka nu hung kir ṭhan, ka pa hung kir ṭhan, ka fa, ka u, ka nau. Zaangfahnak te hung nung ṭhan law kan dawt manh lo ee, Khrih dawtnak na hngal lo ee. Thiang Thlarau na co hnga maw ka lunghring tuk ee, hell ah maw na kal la, van ah dah na kal la ka thei lo ee. Tiin lungawṭawm in kan umnak hnga lo Pathian nih Thiang Thlarau co hna seh ti a kan duh. Hallelujah. Kannih cu pangpar bantuk kan si mino ko koi pangpar nan lo. Nan i dawh ning hi sana te nan par peng la lo nan van tar ve te la. Kan awi caan kha phan lai thlan ah kan lut te la. Hi ruak kuang chungah hin vui awk ṭha te hna kan thih ve ahcun ka hin kan lut cio te lai. Vanlawng accident hna, ti chung hna kan tlak dah ti lo ahcun vui awk ṭha te kan thi te ko lai i Jesuh hna rat rih lo ahcun aho paoh kan lut te la. Kan lut te la, kan awi dih te la. Nihin ni meikan nan i thuhmi vialte kha a lo dih te la. Vawlei kua kan lut lai i khakhan a dih la maw a dih la lo kha pinah ederep pahnih lawnglawng a um Thiang Thlarau na nei lo ahcun zungzal a mit lomi hell ah na kal lai. A mit lomi hell ah na kal lai. Cucaah kha rel hna usih hrin ṭhan Nan si hrimhrim awk a si. A sullam cu Thiang Thlarau nan neih hrimhrim awk a si tinak si. Hrin ṭhan timi hi Thiang Thlarau a neimi lawnglawng kha dawh hrin ṭhan an ti cu. Kan theithiam ti? Kannih khi Australian kan si khawh nakhnga ding caah cun citizenship kan neih a hau. Kei hi citizenship kan neih hlan chung vialte hi Australian ka si rih lo, Australia minung ka si rih lo. Asinain Australia khua ka sa maw? Sa ko. Biakinn pumh paohpaoh hi hrin ṭhan kan si tinak si lo. Thil ṭha kan tuah paohpaoh hrin ṭhan kan si tinak si lo. Hrin ṭhanmi hna an tuahmi tu kha kan hei tuah ve le si ko. Cucaah minung hi kan van chuah bak in nu chung nu paw chung kan van chuah bak in minung ah kan chuah i khakha minung kan ti. Asinatein a van chuah bak ah min pek an si David Van Ceu Thang tiah min a kan pek. David Van Ceu Thang ka si hlan khan minung ka si cang maw? David Van Ceu Thang ka si ca maw minung ka si minung ka si ca dah David Van Ceu Thang ka si? Oh. Cucaah cun hrin ṭhan timi zong hi Khrih i thlarau a neimi Khrihfa taktak a simi hna kha dawh hrin ṭhan an ti cu. Born again an ti cu. Born again timi cu chuah ṭhan, hrin ṭhan ti si cu. Atu a voikhatnak hrin cu nu nih a kan hrinmi Adam le Evi nih hrinmi fa cu kan si cang. Asinain again, born again, hrin ṭhan kan haunak cu Khrih thlarau kha kan neih ṭhan a hau. Khrih nih hrinmi fa kan si ṭhan hau kha kha hrin ṭhan an ti. Hallelujah. Zeitindah Thiang Thlarau kan co la ti kha kan peh te hna lai.